Belai kheno network problem. Aboni bagwi kaham khe kok saimaya. Ang live o phaimani hwnkha hwnkhe je social media o viral wngwi kaisa nang nungya thailik bwlai print media, bo Motha tei Bubagrano tei ang sakphang omiyono elakani amchaini lukurokno Motha o jara dophani bagwi samung khainairokno hamya awai khaiwi, chance naitugwi omo hai khe majra benani bagwi kok khai tongnairokno kok phirokmung. Obo totally fake. Tai je oro ONGC ni je corruption khaio muk sumuk eto lakh taka, he, hinwi je samani, obo totally kunu buphani bwsa jodi face to face proman rwphaidi, proof rwphai maya hwnkha khe nini bo bejal tongo hai si. Aro jara bwi kham tamwi mwsanai, jara social media, Facebook rogo je hamya awai khainai, bwskango malai kha hwnkha hwnkhe nwng oboni proof ma rwnai, proof rwya hwnkha hwnkhe nono elakani lukurok bo yakar glak hai si. Direct kok, indirect ya, direct kok. Hwnkhe jara oro khe hamya khainai, bono ang totally sana muchungo, norok ni je hamya hinwi buino hamya awai ta khaina naidi, buino majra berani ta naidi hai si. Hwnkhe oboni wngwi tabuk totally case bo wngnai, ebong face to face kwthang tongkha hwnkhe malai wngkha hwnkhe Facebook rogo, bo direct oboni proof ma rwnai hai si. Direct proof ma rwnai. Oro 18 lakh taka bahai khe chakha, bahai khe tamo wngkha, je detail je swimani, tei o je thailik bwlai print media je samani, bo bo kintu jobab ma rwnai, kintu bwskang manjakha kintu onek osubida wngnai hai si. Chwng specially omiyo buino bo haino touch khaiya, buino bo haino majra berya proof sara, tai omiyo no bo obo hai khe khaini touch ta wansuk tong hai si. Ang kwbangma tongo, ang pura screenshot khai narwkjak obo, totally obo ang print out khaiwi thana o FIR o joma rwnai, ebong o borok no jodi bwskang face to face malai hwnkhe bo proof ma rwnai, proof rwya hwnkhe onek osubida wngnai hai si, onek osubida wngnai. 15 bosor wngwi omiyo dophani bagwi sacrifice khlaimani, kunu jora phano, kunu 1 taka phano, kebo phano corruption durniti khlaiya khung. Kintu omo khe hamya majra bennai, bo totally jobab ma rwnai, oro faltu jara kok khainai, oro eko tamo hanai tamjani D Debbarma bejal tongo hai si. Je oro ONGC ni sabo handle khai, BMS, saimano total report tongo oro, BMS ni kok khaio, BMS rokno thangwi romdi sabo bahai buktwi, proof rwphaidi hai si direct kok, kunu indirect kok ya. Khe oboni bagwi bwi kham tamwi tangwi mwsaba nwng. Hwnkhe kwbangma dophano hamjaknai chwrai kaham kaham rokbo social media rogo, mane Facebook rogo obono viral khaimani nugo. Hwnkhe nwng mane bwi khisa di hwnkha hwnkhe koboni loge nwng tangwi satrai dumjak ba hwnkhe nini against bo case wngnai hai si. Hwnkhe oboni bagwi omo hai khe jara hamya awai khainai. Ang pura finally saimano jara oro locally jara Sundul, ani Sundul ADC village ni jara samung khainai rok. Borok tabuk phano chair na puisa phano rang manya kho. 50 puisa phano rang maya kho. Just help sankha company rok, bono lama phunukha, aswk no hai si. Joto financial joto ko khainai company rok khaio, ebong company ni jara field manager tongnai, bo si pura handle khaio. Oro Mothani jara ko khainai rok 10-12 jon chwrai rok khaikha, thik ase, protek ward o. Borokno kintu hajira hisabe rwnai hinkha, bukhuk bai simi 1 taka phano rang khoksa phano masa puisa phano kebo phano maya khung. Abo proof tong hai se. Ar jara moi khe hamya khainai, mane local o koyekjon tongo, proof ma rwnai hai se. Nwng bukhugo jano haino bwkhao jano phaikha, omo khe je awai khainai, bohot bejal tongo hai se. Bohot bejal tongo, hwnkhe obono wngthung, aswk jorani kok mane tamo hanai. Jara omo hai khe jara hamya awai khainai, borok oboni theke kok khai tongthung, jekunu gotna ba jekunu patimung, bono kaham khai verify khaiwi, kaham khai verify khaiwi,